fuck? Das bis rageflunn. Da muss ich mam Lift drop fueren. Wo ass de Lift? Do. Hu mir dat selwecht un? Wa jo, dann dinn ech eppes anescht un. Moment. Oh, ech kann déi Quest net ofginn, well s du se scho fäerdeg hues. Okay. Wéi lame. Hallo an häerzlech wëllkomm hei bei Dying Light, den Let's Play vun videogames.lu. Voilà, dat ass den Intro, ech weess et net. Maja, da gi mer bei de Reis. De Reis? De Reis. Fisch mit Reis oder? Oder Reis mit Fisch. Ah, du hues de Slide geléiert a wéi fir op den Zombien ze jumpen. Ja. An da gëtt ëmmer e Punkt dobäi. Dofir maan ech déi ganzen Zäit. Hei wäert rem zou sinn, fro nach. Hei banne kriss nëmme Ech kann dech heelen. Ech heelen dech. An ech krut EP. Déck cool. Oh, kann ech dech dann och heelen? Moment, Moment, Moment. Ich kann schon machen. Ech weess net. Ech hunn einfach Véiereck gedréckt. Ah. Die rechte Hand oder die linke? Links. Hm. Von mir oder von dir aus gesehen? Nom nom nom. Dat gëtt Fingerfood. Wëlls de wierklech an der Nuecht do raus? Ah, et ass Nuecht, jo. Ass dat esou? Ech weess et net. Ech mengen, komm mir gi mol léiwer schlofen bis Dag erusubroch. Wa. Dat heescht mir mir gi lo zesummen an ee Bett. Geil! Hues du nach Plaz do? Op enger Mini-Matrass, gell? Just du weess, ne, wann ech do fuerzen, da geet et schlecht fir dech aus. Na Gott. Sou, elo ass et Nuecht. Wat hues de gemaach? Jo, eine Stunde später, dat heescht, et war am Gaang Nuecht ze ginn. Jo. Ei, eng Mee Stonn gleef mer, déi geschlof. Quest wëlls net maachen, wann et Nuecht ass. Ja. Hatt Yay. iwwerleeft, yay, mir hunn d'Nuecht iwwerlieft, yay. Hoppala, ja gutt, ech weess net wat ech hei maachen. Oh, en Airdrop, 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 kuck, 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 kuck. Oh, deen ass net wäit fort. Deen ass guer net wäit fort, deen do. Oh, awer wierklech net wäit fort. Easy game, easy game. Also, dat ass och, wien als, als éischten do ass, oder wéi? Ja gutt, du stees méi wäit vir wéi ech. Oh, wéi lucky, gell? Wéi hunn ech gewonn? Ja. Wéi war? Ah, du Keng Ahnung. Dat ah, Ding hat miss... geleckt, ech si bei d'Këscht gaang, ech Quadrat gedréckt an et ass guer näischt gaang. Oh, wéi krass. Sou vill Pfund, gell? Esou vill Pfund! Easy game. I know how to survive this. Aber ech man haben och d'Schierweide, wat schon hei sinn. No Toilette ass näischt. Ah dach. Souvill dozou. Oh, Schloss knacken schwer. Geet ech halen der direkt fräi. Oh merkt schon wéi vill Dietricher egal. Oh ech kann déi kannst du hier stellen. Ech hunn der nach genuch. Oh. Just den Ufank mol bis fannen. Ah, okay, ech hunn den Ufank fonnt. Hopplaba. No stress, no stress, dat ass grad clear. Hoppla, also so. I am der Meister Thief. Der Meisterknacker. A Hammer und a Tasche. Edelsteine. Hab schon Edelsteine gekriegt. Hammer an Tasche. Hammer und Edelsteine. Okay. Gesäit sou witzeg aus wéis du eropklëmms, gell? Selwer. Iergendwéi sou déck onbehollef. Oh mäi Gott. Okay. Kuck mir enker no, kuck enker no. Moment. Hauptgenerator, soll ech dech schloen? Wat missen do eppes umaan? Ma hunn ech dach gesot, dass du eppes muss umaan. Also ech, ech sprang erof. Okay, vill Spaß. Ech ginn an den Arschtrëtt. Komm. Du lacht. Ech hu sou Schiss fir do erof ze sprangen. Ech hu sou Schiss fir do erof ze sprangen, gell? Och den, den, den aneren Tuerm do vu virdru war. Nee, bass du nach do uewen? Riicht gelant. Okay. Einfach sou. An da mierks du sou déi lescht Sekonn sou, oh fuck, geet guer net duer. Scheiss. An der Bann missen eppes uman, oder wat? Ja. Also, Das jo dann. war's. Der Saft fließt wieder. Gut. Und jetzt hoch zur Spitze. Maja. Story Enge Wettkampf. Kletter Contest. Kletterwettkampf. Hauptsache du därfst schon weiterlaufen. Ah, Wer nee. steht warte. Ah! Oh wéi du hues uewe gestach! Was fir e Schäiss! Geheime Pflanz, äh, ge gemeine, net geheime. Ach, Geheime Pflanze. ich weiß, wer lesen kann, ist klar im Vorteil. Woo. Ech war eng geheime Pflanze. Oh, lauter geheim Pflanzen. Dat ass e geheimen Eck gewiescht. Ja, reit nach drop ronderëm, merci. Hey Karim, was ist, wenn der zweite Sender auch kaputt ist? Du meinst wohl, was dir blüht, wenn du Reis enttäuscht? Ganz einfach, ein grausamer Tod. Villverspriechend. Oh lol. Do hat real life hat dat doten déck wéi gedo. Ech dat gelant sinn. Au! Ech weess mäi Charakter ass zum ubäissen, mee dat heescht net dat ech onbedéngt ugebass wëll ginn. Haha. Ech man nach d'Licht Lichtfalle un. Du bass prett? Wat jo sou so much worth it war. Jo. Dat mer op dengem Server sinn, dat heescht du muss se erëm uschalte goen, net ech. Na wurscht, ginn déi nach ni benotzt. Owes sinn se praktesch. Hoppala. An hui! Welcome to Mirror's Edge. Armeewurfwässer, Wurfwässer, Wurfmesser. Ach, eppes zu mär soe wéinst menger Geheimpflanze, ne? Mein Inventar ist voll. Sou Sproch fehlt, sou wéi an all MMO. Mein Inventar ist voll. Ja. Ich kann nicht mehr tragen. Ich habe keinen Platz mehr. Das ist unmöglich. Was zum Henker willst du? What up, guys? Oh, what? Okay, what the fuck? Ech hun nach 1 HP. Ja, ech huelen einfach mol un an ech starte lo souwisou hei ënnen. Ah nee, wat ass dat hei? Wou geet hei hin? Mir sinn den Führung. Ech fannen den Agang hei mol net. Ah sou, si falsch gelaf. Nee, wat wat ass dat? Okay. Ech hunn erëm een HP. Jetzt ah, dat... geheelt ginn. Hm? Ech start léiwer vu ganz ënne, weess de. Oh, ech waarde bis du uewe bass. Boah, déi Bonus-EP hunn ech. Salut. Ça va? Ech hunn nach zwee Wurfstären, ech mengen ech benotzen déi mol. Ok, deen iwwerlieft der puer méi wéi et ausgesäit. Ah! Knapp. Wéi ass hien dann do am Hannergrond ugemoolt? Wat hues du ugemoolt? Wéi ass hien dann do am Hannergrond ugemoolt? Äh. Lol. Ass dat Tarnfaarf? Jo. Ass awer och gescheit den du. Ech froe mech just wéi eng fir wéi eng Tarnzwecke giel soll genotzt ginn. Not to be racist, but en ass scho schwaarz an da moolt en sech giel un. Hm, e wollt bestëmmt zum Snickers ginn. Gutt, kanns dat rausschneiden, merci. Lol, hei si 5 Nikotinpäckcher openeen. Hä, wou, wou, wou? Bei mir! Ah, du mengs Kokainpäckcher, jo. Jo, net Nikotin, the fuck. Ah, ech weess net, ech weess jo net wat dran ass. Oh Mann! Oh, hei sinn Pilze, Pilze, Pilze. Wou? Hei bei mär. Ah, hei och. Ah, si se bei där och, och fort elo? Komm eng Kéier kucken hei. Keng Ahnung, ech pénge grad hei op, well Wat ass? mär sinn. Virun. Ja, ech mengen déi, jo, bei mär pingt näischt. Also wat? Hei, jo, wou s de elo stees. Sinn der do oder net? Jo. Jo? Ah, dat ass gutt, dann huele mer eis d'Déngen net, net géigesäiteg fort.